والآن نستمر معكم ضمن فعاليات مهرجان كناوة للفنون الشعبية والمسرح بالمرس، ومن أهمها الجمهور اللي كيحضر. غادي نمشيو ناخدو بعض الابتسامات، تابعوا معنا. Lḥenn meẓẓiy nekkni, bayn ɛam adda mi ḥ-illan, nɛeqqel zik mgan llan. Manik ad teskram akk, teffɣem s tdewwal? Nteffeɣ s iẓuran, ar ntdewwal, ar ntmun imik lbaraka, ntmun tama n tɣersi, mun-d medden. Ackin-d segmi mgan, ddun s dar ccix, ɣersen gis. Awa, ṣafi, skren lgur-nsen. Dɛun, dɛun Rebbi slan. Imma uqna tskar lgur, ma igan lgur? Lgur, luqt tdɛum, manik ad tskram lgur? Lgur iga-t luqt-nna kullu kemmlen snin, ɣas d iggran, ar teddun s ɣin, hedren gis, mun-d medden. Ṣafi, mun-d medden, asin da tferraqen kra n lburuk, kra n tqurrit, neɣ d kra n tiyini, neɣ d kra n ɣayli. Ar tferraqen, ar tnakkren medden imik lbaraka, mun lxiran, dɛun, dɛun Rebbi slan. Akk ṣṣaḥba Dda Blal, ar ḥkayt-nni tɣid lmihrajan, ma nugad tskar lmihrajan, ma nugad dɛun ibda ḥma zizad, d mennaw zzwar ad dɛun tackan taqriban? Awa, lmihrajan ibda ɣar lɛada nqeddem belxir. Ɛyan 10 snin, ikka lḥal ɣila 9 snin. Luqt-nna ibda lmihrajan, da iṭṭewwer luqt ɣila, ar tackan iqbilen zzwar ggutnin. Tackan kra iga tafga. Ar nettkal lqana di juz vlog, ḥtta nettat ad t-iṣbeḥ Rebbi. Lmuhim, lxir ad izri bixir u ɛla xir. Medden ferḥen, lxir ad itekka ɛam. Medden a sidi ferḥen s lfamila-nnes, illa mumun llan yessetma s ḥammas n berra, illa mumun llan tḥedder lbida, lmuhim ar tackan, ar tessen tawqit li illa lxira. Ferḥ ma imezzin, ferḥ ma imeqqer. Wallah a sidi, ar niwi ad nerja s lxir, ad ten-iṣbeḥ Rebbi ḥtta tni, ar ittili nniḍam, ur ittili imaɣna. Lmuhim, nniḍam ḥ temɣarin ula irgazen. Kulci ar izri bixir u ɛla xir, ccan medden swan, hedren ḥ tgemma-nsen, ffɣen deg yin kullu medden yan, han ɣayna nra s lqeddam. Ayen s Rebbi agellid. Ar teqbel medden, ar teqdun medden krigat lmarka, ar teqdun medden ferḥen i lfamila-nsen. Fejjijen, iga ɣass-ad zud lɛid meqqren. Wallah lɛadim ar tferḥen medden a sidi, fejjijen medden awin lexwatir-nsen. Krigat tigemmi tɛemmer, ferḥen i lfamila-nsen. Han ur ad tzark yack bla walli k-iran. Ur ad tzark yack bla walli k-iran, walli k ur irin ad ur ad tẓert. Lḥemdulillah, gan kullu medden yan, ak iṣbeḥ Rebbi, Allah a sidi ar ferḥen medden. Ya sidi, lmihrajan a sidi, ifejjij, iga ɛla xir, nekka-tt-in lli bekri, lli s leɛqel nekkni. Ar ttili ɣar kra imikka lgur drus, skerna dar igurram ɣina. Neskar lɛada drus n yismegran d iqdim kra imikka u xlaṣ. Skren lɛada-nsen, 3 ayyam, ɣer-sen skren s lukn-nsen, awin ṭṭelba. Lmuhim, infissi lxiran. Ɣila da tṭewwer lweqt, ɣila da ar zzig izwali s lqeddam, lḥemdulillah, yak slal. Ɣila da ar ttzayed ljumhur, ar ttzayed midna lberranin ar ttackan. Iggut lxir ad lmihrajan lmliḥ ɣila da iga, yak slal. Ma ddrari a sidi fejjijen f iguya-nsen, wala d yuckan yawi lxaṭer-nnes bixir u ɛla xir. Ittussan lxir yucka da bnadem ḥ Ugadir, Tiznit, Tafrawt, Massa, Aɣbalu, lmuhim kulci lmanatiq, yucka d gis bnadem. Ukan ar sul ittṭewwar lxir, ar sul qeddam sul, ar sul ittzayed lxir. Ila da agdud iɛezzan, ila da diḥa yan ssiyid igan tmazirt n Lmers, merḥba a Ssi Ibrahim. Ak iṣbeḥ Rebbi a Ssi Ibrahim.